Duundɛ mi li̱w kɔn kuat li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn. A cäŋ ci tekɛ ciök bɔ ci ja̱ŋ la ben thi̱n ben ilɛ jiök i̱ nɔmɔ a kac. I̱ yɛn Nuääri ca yɛ lo̱k. Ruac ɛmɔ cuɛ lɛ nhɔk. Jiöni ɛ bä gua̱a̱yɛ. Ko̱n ɛmɔ ka̱n mat bɔ ɛ ja̱ŋ diaal. Duundɛ kukɛ lɛ biɛt kɛ ŋäc kɛnɛ. Ti̱ti̱ kɛ ciɛ manidiɛn. Mi wi̱i̱ wä jiɛn ba ji̱ jiök ŋu go̱r ni Nuääri mɔ. Ciɛ ma kumɛ däm mi ɛ kumɛ puc dee kɔn Kuoth thil ja̱ŋ ti rɛydan. Dee kɔn Kuoth thil ja̱ŋ ti rɛydan te mi ti dee kä bi dee kɛ ruac ji̱ dee nɛ. Ti nɛ kä yuay kiɛ ti nɛ kä rɛy lɔkä kɛ lɔw ti. Kɛ kɔn dho̱l ja̱a̱ni. Dee thil. Ciɛ dee thil. Ciɛ Bo̱r Cäär, ciɛ Maari, kä ciɛ Naari, ruɔ̱t lɔcdun. Gun ciɛ Naari, ruɔ̱t lɔcdun. Nɛmɛ ciɛ ma dɔɔni cɛ ben la duɔ̱ɔ̱r. Ɣän mɛ bä lar. Yɛn ji̱ Köpɛ. Puɔl ba yɔc ka luam ti wanɔ. Kɛ ji̱n pɛrɛndä. Bidio dä mɛ share. Ɛ la kui̱ nyan diet ɛmɔ. Guɛcɛ. Kɛ ɣän ta̱a̱ lɛ dualä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ bär. Duŋ bär ɛmɛ cuarɛ jɛ guic ciɛ kui̱ kɛ bär tekɛ kɛ diec. Kä bär lo̱kɛ kɔn. Mëë ca ruac ɛ pan kä jɛ lat ɛ Wuluny. I̱ Nuääri bakɛ näk mɛn man pɛlɛni. Ɛn ni nɛn yɛn bulɛ ca puɔt ɛ bär. Bulɛ ca puɔt ɛ bär. Ca thurɛ Wuluny. Ca wä lath ram ŋäc thok bär. Dee liŋ ɛ di̱t ɛ ca lath in ɛ bär. Köpɛ guɛc jɛ gɔaa. Mi tëë ni tiak kä Köpɛ, guɛcɛ Köpɛ gɔaa. Mi tëë ni tiak kä Tiɛɛr Gol, guɛcɛ Wandiŋ gɔaa. Wandiŋ ruɔ̱p mɔ, kɛnɛ jɛn Tiɛɛr Gol, kɛ jɛn a Köpɛ, guɛcɛ kɛ gɔaa. Cuarɛ guic ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ja̱ rɛy lɔkä. Kä yɛ Lɔw guɛcɛ cuil. Duɔ̱ɔ̱p wä kɛ jɔk Kiɛɛr kɛ cuil guɛcɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ka nɛl ɛmɔ ɣööŋɛ. Duɔ̱ɔ̱p ka nɛl dee thɔrbiɛl ben kɛ jɛ. Thɔrbiɛl dee kɛ jiɛn kä Makal, dee kɛ ben kɛ Kanal, dee kɛ wä Lɔw. Cuarɛ guic ni Gatdiaŋ kä cuarɛ guic ni Yio̱o̱t. Kɛn thädum diaal tɔ̱ ba kä muɔc ji̱ tɛɛr. Ko̱ ca raar ba yɛ tim ɛ yäŋ ɛ cäŋ kɛl. Ɛ la tim dan ɛ jɛ rɛy lɔkä kä ruaadɛ jɛn ba tim ɛ bi thuɔ̱k. Ko̱ ŋa̱ckɛ jɛ i̱ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ba wä thuɔ̱c ni kɛ piny kä kɛl. Cɛ thuɔ̱k. Ba mi go̱o̱r kɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ba kuɔ jiɛk kɛn. Mi go̱o̱r kɛn wä ba lɔ ciɛŋ ba kuɔ lɔ ciɛŋ. Kɛ mi go̱o̱r kɛn wä mun bɛ te baaŋ bɛ lɔ te baaŋ. Ko̱n te mi ci kɔn ɛ ŋäc ɣöö mi nak kɛ kɔn nak kɛ kɔn kɛ mun. Ɛn ɛmɔ cɛ duut thi̱n. Yiëëkä kiɛ guey in guɛy jɛ bi ŋuan duŋ 2013. Ko̱n ni ɛn ciaŋ cɛ kuɔ riɛk ɛ tämɛ kä ji̱ Jubɛ cɛ kuɔ bɛy ɛlɔ̱ŋ ca kä kuɔ miɛt. Bɛ bɛy raar kä kɔn kä bɛ bɛy rɛc. Ni̱ni ti te rɛc ɛ tämɛ bɛ bɛc kɛ kɛ. Duŋni ɣöö canɛ ku thuk ŋa̱c. Lia̱a̱ mɛ mi mam raan ɛn tämɛ bɛ kɔn mam kɔn Nuääri. Ɛ ba kɔn thuk. Ɛ bi raan bɛ wiee run mɛ ca na thuk. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö thuɔ̱k kɔn. Ko̱ ca lat ɛ jɛn bi ram mi tekɛ diw ɛn tämɛ. Cɛ bi lɛ diw ni jɛ run. Cɛ bi lɛ diw ni jɛ mɛɛdan ɛ ca lat ɛ bi na nyiŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ gua̱a̱th cɛ bi wak thi̱n ɛn tämɛ. Cuarɛ guic ni Pathai kärɔa. Kä can tekɛ lo̱k ciök kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ yöt. Ɛn duɔ̱ɔ̱p yöt ɛmɔ cuarɛ guic ni jɛ. Kɛn dup diaal tɔ̱ cuarɛ guic ni kɛ bikɛ luaar baaŋ. Kɛ bi nɛy ti lo̱k kɔn ba rɔ jiɛc. Bärä ni ciakɛ nɛn tekɛ kɛ dec. Dec ɛ ca lɛl ɛ lɔk cɛrɛ tëë thi̱n. Tëë nyuurä dec ɛ wä na näk thar pa̱a̱m. Ɛ yɛn cɛ wä nikä. Dee jiɛn kä Picalä, dee ben kɛ Butuɔr, dee ben kä Nyɔw Yɔkä, dee jiɛn kä Nyɔw Yɔkä, dee ben jiɛth thok kä Nyikan. Yɛ Lɔw liɛŋ nɛ mɛ gɔaa. Kä dee ben kɛ wä Bor. Ɛn dec ɛmɔ jathin, dec bär ɛmɔ jathin. Kä gua̱a̱th tëë thi̱n ɛ jiöör. Dec ɛmɔ mi tëë kä jiöör, dee jiɛn kɛ Nyɔw Yɔkä, dee ben kä Butuɔr, jiɛn kä Butuɔr, dee ben jiɛth yiër kä Nyikan. Mi kenɛ ben kɛ Nyikan, dee ben kɛ Mɛr Ciɛ Man Kɔat. Dee bɛ pɛn rɛɛk kä Köpɛ. Ɛ la thok cieŋ kuecɛ yɛ liɛm ɛ wänä kä can. Kä yɛn ji̱ Tiɛɛr Gol mi tɛn ni tɔt ŋot kä Tiɛɛr Gol bi bo̱o̱r ɛmɔ guɛcɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee cuŋ kɛ pi bo̱o̱r kɛ ɣöö tekɛ kä ŋël kɛ kui̱c mi dee bär dee kɛ ben dee na yarɛc. Cuɔrɛ bi ŋa̱cni ɣöö mi cɛ tuɔɔk bo̱o̱r i̱ ba bo̱o̱r kärɔadɛ. Kä yɛn cia thil ni di nhɔakä yɛ. Go̱r kɛ ɣöö ba yɛ tim nɛ diɔ̱k ti bi duɔth rɛy nath ɔ cikɛ bi lɛ lɔ ruac ba ka ɣɔak rɛy nɛn ti ci duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Go̱r kɛ ni ɛn buɔ̱mdun ɛmɔ bɛ thuɔ̱k kä ŋuandun cia ŋɔ̱ŋ na ŋuan yɛn ɔ. Go̱r kɛ ni ɣöö bia kuɛ̈ɛ̈ ɛ bia wäni ti kä ti rat ŋi̱n ti rat mi wä yɛn ɛ wä thiëŋ ci ŋuan. Lakin kɛ ɣöö yiëë kɛ nyin Kuɔth kä ŋa dap kɛ ni jiɛ ciɛk ti tɔɔt ti ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈ ti tämɛ. Ŋot ba rɔ lɔ nyɔk kɛ piɛth, ba rɔ lɔ nyɔk kɛ piɛth. Tɛrɛ mɛ ba dap gaat. Tɛrɛ mɛ ba dap gaat. Kä gaat diaal ti ci gɔ̱a̱r mäni ji̱ America ba moc kɛ history ni, ba moc kɛ bok, ba moc kɛ history. Ko mëëdan mɛ la gɔ̱r gaat ja̱a̱r ba kɛ jiök kä 91 ba gɔ̱r kɛn. 2013 bia gɔ̱r. 2025 bia gɔ̱r. 2026 mɛ ba gɔ̱r. Ba gat a jiök kɛ mëëdan cunɛ mɔ tënɛ, cunɛ mɔ tënɛ. Yɛn man gan ŋa̱c jɛ nɔmɔ banɛ jɛ la̱t. Nɛ mɛ go̱rɛ history. Go̱rɛ banɛ jɛ la̱t gan i̱ gɔaa ma gat mi kui̱c jɛ te kɔn kɛ gua̱n tɛɛr bɛ gua̱n tɛɛr a bɛ ŋa̱c. Mäni duel gɔ̱rä mɔ tëë thi̱n bɛ ŋa̱c ɣöö ramɛ a gua̱n tɛɛrä. Ɛ ji̱n kuat luäŋ tɛɛrä mɛn tämɛ. Ko̱ tɛɛrä mɛ ca rialikä. Yɛn Nuääri cia bä käm yɛ nhial ɛmɛ ci na nyieeny guamɔ. Ɣän mɛ wa luny jɔk kä Bar Kadhal la lat kɛ jɛ duŋ 91, duŋ 91, duŋ 91. Cieŋ a bä ben ɔ, cieŋ a bi nɛ tok kä Jubɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛ ba bɛ yor yor ɔ kä la video mɛ bä ya jiök ɛ ciɛ mari. Liamɛ ciɛ liam pay lat ɛ wan. Lat jɛn ɛ wan. An cä biɛt tɛ dhol jiɔŋ mi ci kɔmɛn guamɛ cieŋɛ. Cä i̱ go̱o̱r guamɛ cɛ i̱ yön nɛ. Ba i̱ go̱o̱r ba i̱ käp ŋän cieŋ go̱o̱r kɛ ŋä. Ŋän ɛ ŋän cieŋ mi di̱i̱t. Ŋän ta̱a̱ kɛ gaat. Cieŋ go̱o̱r kɛ ŋä te mi duŋ wa na̱k kɛ di dɔŋ Nuääri. I̱ bi gaat i̱ tiɛɛni i̱ bikɛ duɔth. Denɛ nhɔkɔ. A duk lɛl yɛl a näŋ nɛ dee lɛl yɛn wuri la päl. Kɔn män ti ci thuɔ̱k kɛ dap tini. Denɛ nhɔk ni̱n a gäp la̱a̱nin. Ca Sudan asa dee kɛ bäl yɛ. Dee ma Sudan waat. Gal Nuäär binta fi dunia de kulu. Lakin Nuäär rɔbor yala kala Nuäär. Nuäär ma binta kulu. Nas maksudin u nas fasaranin. Gal Nuäär inta, Nuäär inta fi law, Nuäär bi katulu kulu. Nuäär ma binta. U isim de ma bi geru. Cala fadul ine Nuäär. Lisa bi nadi nas de de Nuäär. Cala bi doŋ kɔc kɛɛrɛw. A bi lɔk cɔɔl dämandɛ ku lueel kakä a Nuäär. A cikɛ bi cɔɔl kɛ muɔ̱ny jiäk. Can wä ci jay Nuäär. Wä ci da̱a̱ dämɛn mɛ jɛ ret. A ci raan lɛ bi mɛnhdu a lo̱o̱m. Bi nyandu a lo̱o̱m. Bi raan a tɛm rol ku lueel cam ku lueel wä a Junubin. Wä ciɛ Junubin. Kalam ni ni ma bä gabel tani. Kizib. Las nina. Nas Nuäär kulu las kalam de. De gabaliya. Beni Nuäär u Denka. El Denka al ma indu zam de bi gal de ma Denka kulu. Lakin ita bi kun munu? Lo ita simidu kalam de gal de beni Nuäär u Denka. Ita ma gaset. U nas al gaid fi jemak de gal Nuäär bi kalazu fi dunia de. Lo Nuäär kalam hagiga baden galu gabaliya. U gabaliya de munu badau? De nas Denka be nafsu. Nas Denka Barkazal de yau gasim nina. Cala zol al ma indu gaset ma Nuäär asa de bika dekal. Bika dekal min Nuäär. U nas ma gri ma nas Nuäär. U dekal. Shan shunu? Shan gal Nuäär u zol kab. Nuäär de nas kabin. Nuäär de ma nas ma nampa. Cala Nuäär u kwes asa de ma fi zol bi kalam Nuäär de kwes. Lo kan bar bi zede yom da kan nina badul fi Khartoum. Nina badul ma nas jalaba. Nina lisa de kasel gumajat bita jalab yom da nas gal, "Eh, ya mara, tara kasel gumaje." Ita bi kasel gumaj bita Arab. Kan aksen asa de. Lo nina gaid be Arab, kan aksen. Derja nina gaid fogo asa de, derja Nuäär wusul fogo da elela. Kan lo jalab, ma ba amul arde le nina. Hagiga bugulu. Asa Arab A kiɛ ram min Denka. Denka dek a kuana. Ku Denka ma dee Nuɛr kalis fi dunia de. Lo Nuɛr ka ya sɛt lo cum Nuɛr fi Juba. Dee ra kul be henu. Can gabila bita Nuɛr ma dee kul kul mara wahid. Ana ma arif sabab de akuma wala sabab de bita munu. Mushkila de el ma dee Nuɛr fi Junub de. Ana ma arif kalam de ja wen. Ita insan, lo ita fikir belel, el sabab de el ma deri nina, u nina mut fi Sudan, u kit nas shakal ma jalab, abana, ana de, ana mer de, abui ketalu fi Tiergol, fi Akoba fi Tiergol. Yaw abui bitai, baba bitai yaw ketalu fogo. Zaman mor mor. Ana jara marum lada yom lela. Ma fi Junub Sudan barimni. Tana raja le yalna, le akwana, le ukwat. De kalam de galu nina Junub. Nina ma Junub. Bok cie Junub. Junub ci le bi Nuɛr man bi le te mejere. Ko wok a kuat. Ci raan lɔ min bi dhiaak bi nɔŋ pi̱w nyin ku luel week kä luɔikä a ciɛ kä path. Nuäär a kɔc kɔ. A dik luɛl. A dik luɛl a path. Car kuma a gaar a ci rɛy wucin. A ci rɛy wucin rɛl wä Nuɛr. Na a gaar kɛ tɔ kurthi nɔm a ci lɛ bi dɔl lɔ der jɛ kɛnɛ. Ca na ŋi̱c kia ci thiek nyir kä Nuɛr kua nɔŋ mi̱th. Wu America wä ci dhieth. Ku ci kɛ thiaak pan cɔl Rumbek. Ku ci kui̱ yɔŋ. Pan ma ci kui̱ yɔŋ. Wä bä kä thiec wä mɔny jiäŋ aman mi̱thkun mɛn a tɔ Nuɛr. Wä jiäŋ mi̱thkun a tɔ Nuɛr. Nuɛr kɛ mukek mi̱th cin wär ken. Ku cin kɛ raan cuat pec kɛn mɛnhdɛ. Ku raan a cin wul lenɛ ku a cin mɛnhdɛ a ci ben pan aman a rɛr kɛ Nuɛr. Wä luel Jɔn Kudut ɛ luel mɛn ci do̱ŋ roor ɛ ciɛ kɛ bä ben luel. Ɛ wär ci diet wan ci Jɔn Kudut ket a ci ket ɛ wä nya jɛma. Ɛ diet da Jɔn Kudut luel mɛn ci do̱ŋ roor ɛ ciɛ kɛ luel. Mi̱thkun a tɔ Nuäär, mi̱thkun a tɔ Anyuak, ku wä ciɛ tak. Ku luel kuat yɛ mɛn bi kɔc lɛ nɔk Akoba. Mɛn mɔny ja̱ŋ a bi lɛ nɔk thi̱n. Ɛ wewkun kɛ cak kɛ ta̱w tueŋ. Ku wew a ci wä thueŋ nyin. Wä ŋic mɔny ja̱ŋ a nɔŋ mi̱th kɛ Nuɛr. Nɔŋ mi̱th ci do̱ŋ roor. Nɔŋ mi̱th tɔ panden a tɔ pan nɛɛden. A jiɛŋ. Kɔ ciɛ tak. Kɔ kui̱ miak. Lɛ bi rɔ lo̱c kä cär ka̱n. Na a gar a ci lɛ bi lo̱c. A da a gar a ŋuic miak. Thɛ cɔl Barkadhal. An ci polio Barkadhal gup. An ci polio Barkadhal a dik luɛl a path. An ci polio Barkadhal. Paan tok a ci lɛ bi kɔc ram mat. A te nya wɛk ɛ panan. Ni kɛ dee panan lɛɛr bi la thaar bi rɔ jɔl lo̱c kɛ takiyan. Paan känɛ kuɛ paan da tok. Ci Nuɛr jɔl liw thin. Sudan a buku jɔ yat buku yat thin. Sudan gua banɛ la thin ɔ cɛ thil Sudan. Go̱o̱r kɔn ɛ banɛ yor yiër buku cuat wi̱i̱r ɛn Sudan buku cuat amɔ wi̱i̱r. Bi ree bi cɔl bi cɛr ki cɔl South Sudan. Sudan bi raja mal yom da ku gar fi jalap ma fi Sudan tan. Lo ma fi Nuɛr fi Junub de Sudan ma fok Sudan tan. Ma fi zol bi kun nina kwan u nina Junubi. Junub ma fi mini yom lela le gidam. Ma fi zol bimshi wara. Kelas Nuɛr u tarif Sudan biga ma indu Sudan tani. A cin Sudan in bi rɔ bi lo̱c. Rin kä ŋu kɔ a ciɛ rɔ jɔ̱ɔ̱ny. Ku kɔc a ci rɔ man. Kin mɔny ja̱ŋ bi ben bey bi po̱o̱r riaak ku lueel. Asa i̱ jɔn ro̱c ca jaw ɛ Nuɛr ɛ kädɛ 91 ɛ kädɛ kɛ Nuɛr. Kä dul kä 91 Nuɛr däŋ a cin dhäm. Zol ta̱a̱nɛ ma indu dhäm. Wala fi zol ba rim 91. Baki nath asɛ dee wä mashi fi rasi cuɔyɛ cuɔyɛ cuɔyɛ. Can bi kɛlɛm dee 91 ben Nuɛr u Denka. Baki nath al ma indu gabila de ma barif 91. Yɛn ci rɛɛr kɔc a ci rɔ man. A cin dä bi bɛ luel. Can Sudan Nuɛr a ci man thin. Yɛn Nuɛr ca ilok Sudan. Kuanɛ cäŋ a kɔn wä juɔr rɛy lɔkä. Banɛ wä gua̱a̱ canɛ jäk. Ko kɔn thil ci kɔn thil maar kɛ do̱r kɔ̱kiɛn ko thil kɔn kuak. Duundä kɔn maar kɛ do̱r kɔ̱kiɛn dee kɔn wä jiök inɛnɛ yɛn a mat rɔ nɛy. Banɛ wä cäŋ thin. Kä kɔn mi te kɔn kɛ bɔnyɔ. Ɛ mun in da̱a̱r in te dhɔr buny baŋ banɛ wä nyuur rɛydɛ. Mi wä kɔn wä däk banɛ wä nyuur rɛydɛ. Lo̱k cɛ di̱t. Yɛn ciɛ maarä dak ti te kä Thudan ci nɛ ŋa̱c wä cia nɛy lo̱k. Kuɛ nyiŋ kɛ Nuääri wä yɛn wä tekɛ buɔ̱m. Ɛ bia nɛ cuth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ci nɛ cak Kuoth banɛ ku guic. Ɣän mi tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱mɔ mi cia duundan. Ɣän ni cuɔra comment thi̱n. Mi tëë ram mi ci ruac la wä kuɛ kɔn challenge. Ɣän ni cu comment thi̱n. Ɛn tɔ̱tɔ̱ ba kulɛ nyuɔth wä kɔn can duɔ̱ɔ̱r lo̱k. Cieŋ nɛni duun ram mi gua̱n tɛɛru. Cuɛ lakä cuɛ ciɛɛr. Komi wëë wä ciɛɛr iyɔ bɛ wä ciɛɛr nhɔk. Kualɛ ŋa̱ŋni kɔn cär mi la gat jiök kɛ ri̱ŋɛn kiɛ allow mɛn. Ɛ tämɛ cäŋ mi kärɔ lɛl ba kɔn mi jiök i̱ jɛn ɛn kopi riɛn mɛn ku la bi ka̱c nhial. Ɛn nɔmɔ ago̱rɛ bi kɔn jiɛc kɔn bi kɔn kɛ pal piny. Kɛ ji̱ raan mi li̱i̱p inɛɛku gua̱a̱m tekɛ ko̱o̱r. La gui̱c ni mɛn tɛ̈rkɛ. La gui̱c ni mɛn tɛ̈rkɛ ji̱ ram mi kɛn ɔ ko̱o̱r. Bi ji̱du la piny bi mualku yiath piny bi pal. Kuoth nhial bɛ kɔn luäk. Cäŋ bi raan wal li̱w ci bi wal li̱w nɛy ti ŋuan. Message ni nɛɛni tɔ̱tɔ̱ cuɔrɛ kɛ guic. Lia̱a̱ mi cɛ ben ɔ cia ya tɛ̈kɛ. Kɔn mi wa kɔn juɔc biɛ ŋa̱cni kä ruaadu ɣöö ca kɔn juɔc. Bɛ tekɛ mi ti̱m rɛy lɔaacdu. Ɛ ɣöö kɔn ɛ puɔ̱c ɛ walɛ kɔn nuääri i̱ ca nɛ juɔc rɛy lɔkä. Bɛ tekɛ mi nyuuth jɛ lia̱a̱ la nyuɔth rɔ puɔ̱ny na. Ca bi wä gɔ̱r jɛ kɛ tëëd ba wä nyuɔth ji̱ ram ni diɛn i̱ ca yɛ juɔc yɛn nuääri. Tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy tin lo̱k na ko̱r kɛ ɣöö bi ram mi ti li̱w kɛ dhɔkɛt bɛ ku li̱w kɛ dhɔkɛt. Ko̱r rɛydan te nɛy ti ŋuan ti li̱w. Lia̱a̱ baŋ cɛ ben te la raan a päk piny. Mi wä rɛy lɔkä ca nhɔk te nɛy ti ŋuan ciɛ nhɔk. Lakin dɔŋ bikɛ li̱w. Ŋuan kɔn nɛy ti ŋut ɛ wä mura kɛ kuɛ̈ti ti tekɛ jɛn da̱ŋ ŋuan ti wi̱cdɛ diɔ̱k. Ci dee ŋa̱l muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö nɛɛni kɛn ciaŋ. Ni ɛmɛn ŋuan kɔn ti ca ku la piny ti ca näk mɛn an gɔaa. Ni ɛmɛn in mi ci bɛ jal gua̱a̱th ɛmɛn an mi cɛ kɛ den cäŋ mi̱th kɛn mi̱th kuɛn. Kɛ ɣöö Facebook ɛmɛ bɛ na cuɔt. Facebook ɛmɛ bɛ na cuɔt. Ni ɛn nyin Facebook tä cä kɛ lo̱k. Duŋni ɣöö mi tëëkɛ mi guici mi ci mi di la̱r ciɛ muɔɔri. Kɛ ɣöö ci bi cop gua̱a̱k ko̱o̱r bi ɛ la̱r kɛ. Ciɛ ma̱a̱r nɛmɛ cuɔnɛ ji̱ ga̱a̱c. A cup rɛydan a ba wä nɛmɛ cɛ cua i̱ cɛ cop. Duŋ ja̱a̱n ɛmɛ cɛ cär kɛ buɔt cɔɔkä. A ŋuan i̱ ɣɛ di̱th di wä duer wal dee moc kɛ wal. Ɣän la pa̱a̱rä yɛ juey in dee pa̱a̱r kɛ jɛ mi ci kɔn jekɛ. Juey in dee pa̱a̱r kɛ jɛ. Cɛ jek. Cɛ jek kɛɛliw. Ko̱mi la car kɛ biɛ doth la car jekɛ wäär biɛ doth biɛ pal piny. Ca luäŋ kɛ jek. Nɛmɛ cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn ɛ ti la ruac kɛ na thia̱ŋ ni ɣöö di jɛ wa̱a̱ lat piny. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ WhatsApp ni cä ku ruac kɛ na. Kɛ ɣöö ruac kɛ na mɔ bä. No̱o̱ŋ riɛk. No̱o̱ŋ riɛk ɣän. Jɛn message dee ben ŋä rɛc ŋän Mama Mary. Dhɔran. Jathin kɛ jɛn ta̱a̱ tëë thi̱n. Thok ma ca pät piny baaŋ. Duŋni dup diaal tɔ guɛcɛ kɛ. Yɛn ciɛ Bor cäär guɛcɛ jäpɛ. Ka Akoba, Green Town, guɛcɛ bär. Cuɔrɛ ni ni ko̱ri ja̱rɛ ilɔkä. Cuɔrɛ lät. Ko̱r bɛ kɔn mam piny kɛ wäär. Kɛ cäŋ däär ca bi nöŋ yɛ. Lakin kɛ wäär. Nɛy ti la nhɔakɛ ni ɣöö ba na mulikä. Ba yɛ mulikä. Cuɔrɛ nin. Ciɛ ɣän tiɛmä jɛ bɛ lɔ̱ŋ. Tiɛmä jɛ bɛ lɔ̱ŋ kɛnɛ bär. Ɛ täämɛ guic yɛn kɛ ciec cikɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö ca tuɔɔkɛ. Kä te kɔn kɛ riɛk kɛ kɛ. Riɛk la kɔn a guic kä Ethiopia kɛ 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 bär. Känɛ thuɔ̱k cuɔrɛ wä riɛk mi tɔt. Di̱tdɛ. Di̱tdɛ. La kɔn. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ni nyuur a gɔaa. Ci yɛn gaat Kuoth Nhial jak kɛɛl kɛ yɛn. Ɛ lɔc ran ci jiɛth. Cäŋ ci naan ɛn la ɣöö bä kɛɛl anɛ ti ŋuan. Thuk mäcnikiɛn bikɛ a dhik. Thilɛ kɔn ram mi ɣɔr kɔn. Lakin Kuoth ɣɔr kɔn. Mi ca ni̱n ti lɛ naŋ dee ŋa̱ ŋäcɛ ba kɛ cop rɛy lɔkä. Kɛ ni̱n kɛ nyin Kuɔth. Ni̱n kɛ nyin Kuɔth. Thil ram rɛp ni̱n kɛ. Kä thil ram dhi̱i̱t kɛ. Mi cɛ jɛ walɛ dhɔ Nuäärä jɛn the end. I̱ ba Nuäärä tɛŋ kɛn diaal. Thilɛ mi kɛl. Yɛn i̱ ti ciɛ nhɔk ɣöö dhɔran ɛmɛ la dɛp kɛ ni kɔn. I̱ yak i̱ bɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi cia thuk. Nuäär mi nhɔk ɣöö märɛ rɔ Nuääri rɔ märɛ Nuääri. Nuäär mi lo̱k jɛ nhɔk ni ja̱ŋ a te kui̱ kiɛɛr. Thilɛ mi nyɔk kɔn kɛ lat. Ɛn a te kui̱ Kiir Mayar. Mi gɔaa ni Kiir Mayar. Bi ram mi jɛ la wä jek kɛ jekdɛ. Ko̱n ɛmɛ. Thilɛ gua̱a̱ bɛ pek thi̱n. Walɛ bi tok dɔl. Run bi wiee. Jɛn ta̱a̱ in ban te rɛydɛ. Walɛ bi tok dɔl ko̱ cɛ wä kä ŋa̱a̱ni. Bi ŋa̱cni ɣöö jɛn nɛy tɔ̱ cɛ wä jek tɔ̱. I̱ yɔm mi wä dun wä ben. Bi dɔl a bi pa̱r ji̱n kä ruaadu. Nɛmɛ ci ben kä nɛy yɛ. Kɔn Nuääri diaal ni niɛn kɛ wäär kɛ cäŋ däär kɛ ruac. Kuoth bɛ luɔc kɔn. Kuoth bɛ luɔc kɔn. Kuoth cäŋ mɔ la leth ɛ duɔ̱ɔ̱k kä lany. Lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɛ nɛɛnɛ ɛn dämɛ. Ciɛ bä lɛ lath kä lany. Bɛ ŋa̱ loc kɛ pɛth. Ji̱ ram mɔ pal iŋi̱cni jɛ Kuoth bɛ ŋa̱ loc kɛ pɛth. Cäŋ ca moc ka̱a̱ŋ ɛn ɛ tin ca Kuoth nhɔk. Ti nhɔk kɛ lia̱a̱ Nuääri. Cieŋ ɛn a nyandɔ mi kuɔl lar ɣöö na pal cɛ dee jiääk. Ɛ la pal ɛmɛ la yɛn a guic ciɛ mi thil luɔt la lar ɣöö na pal. Ca moc ka̱a̱ŋ ɛ dho̱l nan te kä Gambɛl. La jiäk ɛn ɛnɛ. Mëë jiök ɛn a kä jiök ɛn ɛ luak ɛn ɛ luak ɛn ɛ. Mëë cikɛ bɛ luäk kä jiök ɛn ɛ ciɛ jɛn Kuoth. Ti diaal lät kɔn kɛ Kuoth. Ji̱ ram mi ci Kuoth pal mi cia wä luaak Kuɔth ɔ. Mi ci na bäm pal guamɛ cuɛ bä lɛl cɛ muɔ̱ŋ. Mi ca riet pal ɛ ca lat. Ti diaal cäŋ ka̱cni ji̱ ram wä ni kä thor bil bi Kuoth jiök ɛn aŋä kɛ mal. Kä yɔl luni ɛ jɔk. Mi la lar kɛ jɛ Nuääri na pal. Ciɛ dual ɛn mi lar kɛ jɛ ina pal. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱k kɛɛliw cäŋ lätdiɛ. La Kuoth kɔn ɛ thieci. Cäŋ ci baaŋ ni ji̱n kä cäŋ mi̱th ni ji̱n. Gua̱a̱m ki̱n ɛ ɣöö thi̱n biɛ kɔn puɔth ɛ kuɛn ɛmɔ biɛ kulɛ cam. Ɛn duŋ pal ɛ bä mi bal ɛ kuɛn na. Mi ci kuɛn Nuäär ku di̱t cäŋ mi ca dee kuɛn Nuäär ba kuɛn na. Dual wun ɛmɔ ɛ pal na. Tëë mi di lat ɛ thilɛ Kuoth Nhial rɛydɛ. Tɔ̱tɔ̱ ci kɛ gɔw. Ɛ ɣän kɔn yɛn gɔ̱a̱r tin la comment kä nyin ja̱a̱ni. Ca nɛmɛ gɔ̱r ɛ ŋak bi wä gɔ̱a̱r ba luk kueth ni yɛ bi wia forgive. Tɛr cia bi luäŋ. Tɛr cia bi luäŋ. Täämɛ yɛn ɛ pɛrɛ nu mi ja̱k mi ruac kɛ jɛ guamɔ. Dee ŋa̱c ɛ wen ɛmɛ cɛ jiäk. Kɛn ni yɛn kɛ kɛ leth yɛn i̱ di̱t kiɛn kä TikTok. Ɛ cäŋ cɔɔk ku tekɛ mec kɛl am bi raar ku ran cɛ kuɔl amuɔc di̱t ja̱a̱ni. Kuɛ la̱th kä TikTok. Ciɛ muɔɔrä ka wä mi na̱k kɛ ni wi̱i̱ mi leth in i̱ di̱t. Wi̱i̱ mi leth in i̱ riɔp kä TikTok. Ŋa̱rä ji̱n leth i̱ di̱tdiɛn. Ŋänä yɛ thiecä yɛ nɛy tin ci maar kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn nɛy ti maar kɛ ja̱a̱ŋ ci nɛy lo̱k ɛn ɛmɛ. Kɔn nɛy ti tekɛ maar kɛ ja̱a̱ŋ kä ji̱ ram mi ci maar kɛ ja̱a̱ŋ. Min kulɛ nhɔk ja̱a̱ŋ mi cia maar kɛ jɛ. A biɛ lɛc Nuäär. Thiec yɛ kä Nuäär yɛ Nuääri kä kɔmɛ ni guamɛ. Kɔn maar nɛy kɛ ja̱a̱ŋ ti nɛy kɛ riɛm kɛ ja̱a̱ŋ. Pua̱nykun yɛn ɛ ti ti cim ku maar kɛ ja̱a̱ŋ ti. Kä la wi̱i̱ nhɔkni dit ja̱a̱ni bikɛ wä la̱th. Mi la nhɔki ɛlɔ̱ŋ kɔɔr ja̱a̱ni. Ɛ ɣöö näk kɛ Nuääri kiɛ ɣöö gɔw dit kiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi te na ko̱r in diaal ti pi ji̱th ɛr jiök na palä ɣäkä cɛ rɔ nyɔk. Kɛnɛ ni dit a wi̱l. Pi ji̱th gatdä. Mëëdan ɛ ci dee li̱w ciɛ ɣöö ca ilam ɛ Nuääri. Mi Mëë ci dee li̱w ca i̱ lam kä thirir. Ca i̱ tuɔm ni kɛ kanun ci ɣöö ca i̱ lam wec Nuäärä. Kɛ ɣöö ji̱n dho̱o̱l mi duŋ tiit. Mi cu na kɔak mi la wä la ni wi̱i̱ puɔ̱ny na wi̱l. Bol Mel mëë ciɛ puɔ̱ny ja̱a̱ni Bol Mel. Bol Mel tään jakä thi̱ji̱n. Bol Mel ɛ ca wä Bol Mel. Ɛ jiön a Bol Mel cäŋ ca yiɛn ɛ ciɛ jɛ la thuɔ̱k duŋädan. Ŋuɔ̱t nɛy na̱a̱ŋ Nuäärä ŋuɔ̱t kɛ tekä. Bol Mel mëë ciɛ ku puɔ̱ny mëë ca ku yiɛn ɛ nɛ. Ciɛ wä ka̱m raar. Kä ciɛ wä thilɛ ji̱ kumɛ. Ɛ täämɛ di ku la̱th ni di a wi̱l ɛn daan. Lɔw ka ko̱o̱r na̱kɛ kɛ i̱ ko̱o̱r cakɛ go̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bakɛ näk män man pɛlɛnikiɛn. Kä ji̱n gat Nuäärä. Gatdä di gatdä. Gurä. Kä ji̱n gatdä. Kä di̱t in kä kɛ̈ɛ̈dä min dho̱o̱l. Ala ɣöö ta̱a̱ dan ci lɛl ciɛ mi gɔaa. Nɛ ku mut tekɛ ko̱o̱r ci di̱t ji̱ tɛɛr ciɛ dee ku bɛ la̱th kä Facebook ku ilɛ kɛt. Ɛn nɔmɔ cä gɔaa. Ji̱ ram mi te mi lo̱k kä Nuäärä mɔ kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱ny dämɛ Nuääri ba kä thuk. Bi lɔcdu lɔ tɛɛth. Ɣän i̱ lɛl i̱ Nuääri lɛ ja̱ ba kä kɔn tɛŋ kiɛ ba kä kɔn joc. Bi kul lɔ mat kɛ ɣöö mi wakä joc kɛ Nuääri ji̱ Nuäär kɛɛl bi duɔthɔ. Bi lɔcdu ku lɔ tɛɛth. Lɔcdun bɛ ku lɔ tɛɛth kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn wec bi duɔth mi yɛn thi̱n. Ɣän liɛpɛ gua̱a̱th tɛth kä lɔcdun. Gua̱a̱th bi lɔcdun bɛ tɛth kɛ jɛ. Ɣän liɛpɛ jɛ. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ran ɛ ɣöö ba raan tɛŋ. Mi dee luɔc la mi gɔaa dee cɛ bul. Ɣän kuay lɛ nɛn kä yɛ yɛn ɛ ti dual kɛ Nuääri tämɛ. Ɛ ɣöö li̱w ni raan ciɛ mi dee liɛl ciɛ mi gɔaa. Ɛ cäŋ ram mi ci maar kɛ ji̱. Lia̱a̱ ran ɛ walɛ ɣöö ba raan coth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ëë ba waŋ ma duelɛ. Ëë ba näk ma gat mi duŋ tiit. Ɛ ɣöö dee ɛ gɔaa nɛɛnɛ jɛ kä yɛ yɛn ji̱ South Sudan. Yɛn ji̱ South Sudan diaal ti thil ram dee lɛ woc rɛydɛ. Galam di jak kɛn di jɛ gɔ̱r kä Facebook ɛ puc ni kɛ ɣöö ci na li̱w. Biɛ dɔl. Biɛ dɔl. Kä ti kɛ riɛm. Kä ŋi̱i̱c jɛ ji̱ ram ɔ cäŋ ca kä kuthuk kɛ Nuääri. Ŋuɔ̱t ɛ ci bi lɔ te tëëkä la do̱raar. Bi lɔ li̱w. Mi ŋuɔ̱t lia̱a̱du. Mi ci ram mi li̱w ɛ ciɛ nɛn. Cuɛ dɔl. Cuɛ dɔl. Lia̱a̱ ca ɛ dɔl kɛ. Ɛ cäŋ ni juɔ̱r mi jiäkni jɛ kä caar. Kä jiäk yɛ tɛk mi näk jɛ ci raan a dɔl. Lia̱a̱ jɛn kɛl mi mar kɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ cäŋ ram mi lo̱ki mi te yɛn kɛ tɛth mi ci li̱w walɛ ci lɔcdu a tɛth. Lia̱a̱ Nuäärä ɣöö dee dɔl. Lia̱a̱ Nuäärä ni ti dɔl jɛ walɛ kɛ tɛɛt kɛ bär kɛ jäbäni kɛ ja̱a̱ŋ nɛ ŋuɔ̱n ti. Ni ɛ kec ni ti rɛydiɛn, nɛy rɛydiɛn lo̱k kɛnɛ lɔ̱ŋ. Lo̱k kɛnɛ lɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti ciɛ bi dɔl kɛ buny. Yɛn di ɣöö da̱ŋ ŋuan ti cä kuɛn ti. Kɛ kɛn yɛn i̱ ti nhɔk ɛ ɣöö Nuääri dee nööni duɔ̱ɔ̱r mi cɛ kɛ thurbil. Dee riɛc ni kɛ cäŋ kɛɛl kiɛ te rɛy la mi nan mi cɛ kɛ jek dee kɛ riɛc ni kɛn diaal a bi ka nup. Ka ram mi dee raan lo̱k mi dee lar ba raan naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ba cop. I̱ cɛ bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ram mɔ ciɛ cak ji̱n. Kä lar kɛ jɛ i̱ Kuoth ɛ cak Nuäär. I̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. I̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ la Facebook ɛmɛ tëë ti ŋuan ti ci ka̱p rɔɔd thi̱n yɛn Nuääri. Mi kän yɛn kɛ ka̱p. Riet nyɛ bärɛ dan. Riet nyɛ bärɛ lar ɛ Kuoth ɛ cak Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. I̱ Kuoth ɛ cak Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɛn i̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. I̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Kuoth ɛ cak Nuäär i̱ cɛ dueer ɛlɔ̱ŋ. Riet ɛmɔ riet mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Riet ɛmɔ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ma cäŋ ɛ bä li̱w cɛ bi ruëc. Ma cäŋ ɛ bä li̱w riet nyɛ bärɛ mɔ. Cɛ bi ruëc lɔcdɛ ma cäŋ ɛ bä li̱w bä li̱w kɛɛl i̱ jɛ. Kä riɛk Salva Kiir Mayardit cɛ la Nuäär ɛmɛ. Mäni cäŋ ɛ ba ŋä kuny. Tɛr a bä naŋ ni piny. Cäŋ gua̱a̱m ca ja̱ŋ kuny thi̱n ca ŋä dee kuny thi̱n. Kɔn ɛ jɔɔk ja̱a̱n ɛ bi nɛ wä gaŋ ni piny. Mark my word. Nyɛ bärɛ dan ɛ wiee. Ɛ lar jɛ ji̱n Kuoth ɛmɔ. Ji̱n Kuoth mi ci Nuäär ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ci duer. Kuɛ guic ɛ ɣöö Kuoth mi dee duer kɛ jɛ mɔ. Kä cɛ ram mi cak thok duëëliɛn. Nuääri cɛ kɛ cak thok duëëliɛn. Cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ cak thok duëëliɛn. Cɛ bäär cɛ kɛ cak thok duëëliɛn. Cɛ kumani cɛ kɛ cak thok duëëliɛn. Mi dee ram mi ca dee bɛ wiee wi̱i̱ mɔnɔ i̱ ji̱n Kuoth ɛ cak na i̱ ciɛ dui̱r. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ŋu cɛ wä kur Kuɔth bi wä ruac kɛnɛ Kuoth. Ni ɛ kɛl ɛmɔ yɛn Nuääri kɛl dee yɛ rɔ moc lɔc kɛ jɛ. Ɛ kɛl mi dee yɛ rɔ moc lɔc kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ram lar ɣöö Kuoth mi caŋ Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ cɛ duer. Kä ba yɛ bɛ nyɔk jiök Nuäärä ba cuth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ bɛ thil raan. Riet iti bum kɛ lɔ̱ŋ. Ɛ mi cieŋ ci nɛn duŋ jäŋ ci daa ji̱k nɔ bi gɔ̱a̱r thi̱n, ci daa ji̱k nɔ bi comment thi̱n. Kɛ ɣöö tɛr kualat kɛ dup diaal. Ji̱ ram mi ci cup ko̱rɔ kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr ku ci raan wä näk. Lär ni jɛ mi jiäk guamɛ. Mi mädu mi cɛ wä bɛ rɛc kä bɛ lat bɛ ruac jiäk kuɔ bɛ lɔk. Kɛ ɣöö tɛɛr kɛ jɛ kɛ dup diaal. Ji̱n di tɛɛr kɛ raan kɛ ɣöö näk raandu ciɛ dee nhɔk bi ruac kɛ jɛ. Te mi la tuɔl nyiëëkun kɛ kɛn pua̱nykun yɛn män bia wä lath dit ja̱a̱nä kä TikTok. Ɛn te mɛ ga̱a̱c kɛ jɛ riɛk ɛmɛ ɛn te mɛ ram kɛl. Ram kɛl duŋ ɛ Nuääri da̱a̱r rɛw kärɔɔdiɛn. Dee wa̱a̱ ɛ kɛn ɛ ku jek. Kä nɛmɛ mi luɔ̱n kɔn kɔn diaal kän kɔn mɔ jiɛɛn. A banɛ na wä ma̱k. Banɛ nyuur ɛ cieŋdan bi na jiɛɛn kɛ thɔr biɛlikiɛn ba kɔn wä ma̱k. Mi dee la cup kä kɔn te mɛ dee na rɔ banɛ go̱o̱r kɛ jɛ mɔ. Kiɛ dee ku ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɣän gäi ɣä duŋ ja̱a̱n nɛmɛ mɛ bia thok cia bä ŋa̱c ti yɛn riɛk kɛ ja̱a̱n. Duŋ ja̱a̱n nɛmɛ mɛ bä thok ko̱r ɛmɛ ba yɛ thuk ni yɛn diaal kiɛ bia kɛ ba̱ny cieŋ ɛn go̱o̱r kɛnɛ cia bä ŋa̱c ti yɛn kɛ tɛr kɛ ja̱a̱n. Kɛ kui̱ yɛn tɛr ɛ gɔaa yɛn ciɛ ma̱a̱r ni wee yɛn i̱ ti thil rot ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ yɛn rot ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛɛkädun. Na dee yɛn ŋäcni moc kärɔa. Dee yɛn ŋäcni ɣöö bä raan moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee yɛn ŋäcni ɣöö bakɛ mi̱th kɛɛl kui̱ci ɣöö di raan nhɔk kɛ yiëk kɛɛliw. Ɛŋu ci kɔn raar ɣɔr? Ɛŋu ci kɔn raar ɣɔr cäŋ ca la̱t ni raan ɛ jiäk kä Facebook? Ɛ ca kueth ni raan kɔn ji̱ ram ca kuɛth ɔ kiɛ ram raan mi ca kueth ɔ kɔn diaal ɛŋu ci kɔn ɛ bä raar bä kɔn ɣɔr ram? Ba kulɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r ci kɔn lo̱k. Ɛ? Liŋi ni ɣöö a kuɛ lat ji̱n mi wi̱i̱ thil na run bi ŋa̱c cuɔ̱ŋ kɔɔru. Kä raan gɔaa i̱ ko̱ ti̱i̱ kɛ na. Ɛ? Mi kual ɛ go̱o̱r ba kɔn cop dee la wä gɔw ni diit bi kɔn kɛ wa̱a̱ lät kä telpon kɔn. Raan di yɛ lo̱m a diit kɛ. Kɔn dee kɔn kɛ panan diaal ɛŋu thilɛ panan mi ci wä ko̱o̱rä. A bɛ rɔɔdɛ wä cuŋ. Panan kɔn diaal la tuar ma män nya juɔk kɛn ka raar. Ciɛ mi diit a wä run cɛ ka̱m raar. Nya juɔk mi ben dämɛ wä ko̱r cɛ däw cuŋ rɔ. Ɛ bɛ wä liɛŋ ni rɔ ja̱a̱ŋ. Dee wä kään ba wä kulɛ guic di. Ko̱n wä la puɔ̱cɛ. Nuɛ la puɔ̱cɛ. Dee wä bi kulɛ ciɛ dualä näkɛ. Kɔn duël ca duɔl kɔn ciɛ marä kɔ lɔcdan ku tekɛ tɛr. Duël ca duɔl kɔn lɔcdan ku tekɛ tɛr. Kuarɛ rɔɔdan nhɔk kɛɛl. Kɔn i̱ ti jakä wä ba kɔn duɔl kɛ gaat kɔn. Ti dɔ̱ raan lɔcdan dɔ̱ ŋakdan bä go̱rɛ bä jek bä jek rɛy lɔɔkä bä jek bä jek kua baŋä lany thi̱n ɔ. Ca kɔn kulɛ kuɔth kɛ cua. Kɔn kärɔɔdan ba thok duël näk a gaat dhɔaarä mɔ. Ciɛ mi nak kɛ lɔw a lɔw. Ko̱r ɛmɛ te mi nak kɛ lɔw a ba dhɔrä mɔ. A ba bi na wä rɛydɛ ruac kɛ pan ma män ciekɛ pan. Inɛ mɛ lat kɛ mɛ ikɛ nɛy ti kä liŋ rɔ. Ji̱n ciekɛ pan ji̱n tek i̱ puc. I̱ ji̱n ti kä pathai bɛ pak ci wur. Ti nɛ kɛɛl kɛ ma pathda ɛma ma pathda ciek tɛ ŋuamɛ. Yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n yɛn ji̱ dhɔaara ram wä mi thiec bɛ wä liŋ. Mi thiec ɛ jiɛk a pan ci nɛy dɛ liŋ. Mi thiec ɛ jiɛk a pan ni bi go̱r kulɛ ni kärɔ. Kɛ ɣöö gaat go̱r kɛ kulɛ jiɛn tɔ ba kɛ moc kɛ yio̱w bi kulɛ ben i̱ ba go̱r kulɛ ben näk. Ciɛ mi gɔaa. Wut tɔŋ liɛ ciɛ wut gön. Ɛ wut kopɛ. Lo̱kɛ ni yaak. Ji̱ käny diaal ti ci ben tɔ. Cikɛ ji̱ kopɛ. Kä cikɛ lɔw, cikɛ lɔw. Kɛ nuääri ti kɛ thuk duël. Lo̱kɛ ni yaak ko̱mi jakä dämuɔɔr di ben. Ci in dee jiɛɛn a bia kä go̱o̱r naak. A bi yɛn rɔ kulɛ ben a lɛɛl i̱ ma̱a̱r i̱ yɛn kɛ kumɛ ku yɛn a la naŋ. Thil ram mi rip ti töl. Gaat diaal ti kɔ̱kiɛn ti ci ben. Thil ram bi riöp ti töl nɛnɛ. Bi raan lo̱n ni dhɔr man. Ɛ thilɛ mi biɛ näk. Kuoth ɛ ci nhök lath lɔcdiɛn. Bɛ kɛ kär rɛy mac ɛmɔ. Ko̱ raan mi lɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ lɔcdu kɛɛliw. Ɛ thiäŋ lɔcdu kɛ nhök. Nhök ɛ ci kɛn ɛ nhɔk kɔn ɔ. Thilɛ mi bikɛ jiäk rɛy muɔ̱ɔ̱n wal. Thilɛ mi bikɛ jek. Nɛmɛ dee mi dee kɔn lat ni kɛl ci kɔn dee guɛl ciɛ mi guac yɛn ɛn kä Facebook ni kun. Guɛl na bi ram rɛ ben kɛ mi ciɛ jɛn bi ram rɛ ben kɛ bi. Ɛŋu nɔmɔ? I̱ ko̱ ŋäc yɛn gɔ̱a̱r mi ŋäc yɛn gɔ̱a̱r yɛ kɛ gaat ja̱a̱nɛ ŋu cia ku debate ɔ? Ɛŋu cia ku debate kɛ gaat ja̱a̱nɛ mi ca kac gɔ̱r ɛ kɛn? Bia ba sɛp ŋän te mi ci gɔ̱a̱r ɛ gat dee da̱k guam. Gat dee da̱k lam pua̱a̱r ɛn da̱a̱n ci ɣöö gat ma len. But dee maar kɛ bɛ la̱t. Ko gat ma len di̱n man maar ji̱ la pek. Kä kɔkɔn ɛ James Gatdet. Kä James Gatdet cɛ wä bä raar rɛy kɔk loc, rɛy kɔk loc ni nɛ. Nɛmɛ dee yɛ lɛl amä thɔl thɔl te kɔn kɛ na kä thi̱c ji̱n nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ka kä thi̱c ji̱n. Ti dee kɔn man rɔɔdan kɛn bi car di bi banɛ car di kä jɛn bi ŋuk kɛ no̱ŋ raar. Kä jɛn ŋu banɛ lɛl kɛ kui̱diɛn. Kɔn ɛ kɔn ɛ cuɔ̱ŋ kä kɔn. Duŋdiɛn tiɛt ni kɛ jɛn duŋ ko̱r mɔ tɛr kɛ mɔ. Duŋdiɛn tiɛt ni kɛ duŋ ko̱r mɔ tɛr kɛ mɔ mi tɛk mi dee kɛ jek. Cɛ dee gɔaa kɛ kɔn. Duŋni ɣä Kuoth wec jaath thi̱n thilɛ mi bikɛ jek. Kɛ ci kɔn lia̱a̱ dee mat kärɛw lia̱a̱ thil jiɛn ikɛ lia̱a̱ raar. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk i̱ ba nɛ kɔn näk raar gua̱a̱mɛ kä ba nɛ kɔn näk kä thi̱c ji̱n. Cɛ bi mi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk thilɛ mi bi tuɔɔk kä nɛy tɛth thi̱c ji̱n thilɛ mi bikɛ jek. Nɛy ti wur kɛ kɔɔr in tɔ bä rɔ luɔ̱ckɛ. A cäŋ te yiëë ku ŋuan kɛ lɔŋ a ci Kuoth kɛ rɛp. Yiëë ku bi Kuoth kɛ jaak dak. Ji̱ ram wur kɔn ɛn te kä thi̱c ji̱n ɔ Kuoth Nhial bɛ yiëë ku ŋok bɛ kɛ bɛ nyin ku jaak dak. Ala lia̱a̱ ran gɔaa ni ɣöö kɔk ni raan kɔk ni ti kɔ̱kiɛn. Kä ɣöö kɔk ni raan i̱ ba raan i̱ ba näk. I̱ ba raan i̱ ba näk. Nɛy tɔ̱ Kuoth Nhial nɛn Nuääri. Thilɛ mi bikɛ guëër. A kɔ cuɔth ni nɛy rɛy ciëëni kɛn bikɛ te kä thi̱c ji̱n kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛn te kä thi̱c ji̱n. Kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ naŋ Gat Macar kä thi̱c ji̱n. Bɛ Gat Macar bɛ guic. Gat Macar kɛn gaat nath tɔ̱ gaat miskin ti kɔn ca wä yiɛn kɛɛl kɛ Gat Macar. Thilɛ kɛ dhäm. Thilɛ mi mat kɛ rɛy inɛmɛ kä. Kä mi lo̱k kɛ kɛ ɣöö kɛ Nuääri. Kä mi tɛɛr kɛ mɔ ca tɛɛr duundiɛn. Riɛk ɛmɔ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Riɛk nɛɛni te kä thi̱c ji̱n riɛk mɔ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ko ca na ŋa̱c i̱ ɣöö wä kɔn kui̱c ɛmɛ ɛ riɛk. Wä kɔn kui̱c ɛmɛ ɛ riɛk. Thilɛ mi lɔr carɛ kä kɔn. Ti diaal cakɛ yɛn a gua̱n jiäkni bɛ cɛn kɛn diaal. Ci wä car nɛmɛ ŋot ɛ bɛ jɛ. Ɛ duŋ Gat Macar bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ta̱a̱dɛ kä thi̱c ji̱n kɛ nɛy tɔ̱ bɛ jɛ. Ɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ɣöö nak kɛ na rɛy lɔkä ɛn täämɛ bä bɛ jɛ. Cɛ kɔn pen yɛn rik da̱a̱r rɛw ti pen kɛ kɔn yɛn ciɛ ma. Ji̱ ram mɔ mi tɛk kɛ bul mi puɔ̱ɔ̱di lɛl yɛl ɛ päl. Cieŋ a ci lia̱a̱ ɛmɛ la thuɔ̱k bi lo̱l lo̱l kä kua̱r ni ku. Bi lo̱l lo̱l kä nyin tɛth kä lɔcdu. Bi riöp ku ti la leth bi ku cuɔ̱ŋ ɛnɛn ɛ kɛ kɛ. Bi kɛ rɛ lath mi wä lia̱a̱ wä thuɔ̱k. Ɛ täämɛ ko̱t ti kɔn pärä kä ji̱n gat Nuäärä.